makaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ania diay imbaga ni Ana itay? Nagsinnungbatkayo kano met ken ni Nanang dita paraangantayo, Sandra, baket? Kasano met ngamin, Pilo, lakay? Amin nga aramidek ket kammali iti imatang ni nanangmo. Ania ti imbagana kenka aya? Ayna wow, dimon saludsoden no ania. Siguradoak nga ilibakto met laeng ti inam. Ania ngaruden ti planom ita? Amangan no dumakkel pay ti isyu ti nagbaetanyo. Nasaysayaat no agsublitayon iti ayan ni Tatang. Idiay laengen ti pagnaedantayo. Naumaka kadin ditoy, baket? No kanayon a napudo ti dara ti inam ken kabsatmo kaniak, awan a, amangan no inaldaw met nga agsusubangkami. Kasaritam ngarud ni Tatang no ania ti makunana. Saan met nga umanay ti urnongta a maigatang iti daga. Wen, mapanakto iti ayan ni Tatang inton madamdama. Itugotko dagiti ubbing. Ayna wow, pumanaw ngarud da Manong Pilo, Nanang? Isu met ti kunana itay. Ket pagnaedanda kano ngay? Iti sigud a, iti ayan ti katuganganna. Ayna wow. Apay, naupay manen ni baketna idi binagbagaam? Ha? Diak man ammo iti daydiay a babai. Nalaka a maup-upay. Imbagak laeng met a sayaatenna ti mangigelgel iti murengda. Ay, unayen. Dayta laeng met gayam. Ha? Masdaawak met iti daydiay a babai, a. Nagadu la ketdi nga ammona. Ngem maymayat met laeng a no pumanawda. Saan nga isu pay a pasalisali ditoy balay. Isuna laeng a, ta mayadayo met ni manongmo a Pilo. Ay, ket kasaritamto a ni Manong Pilo, Nanang. Ibagam, ta kanayonennanto ti pumasiar ditoy balay. Nagsubliakay met laeng ditoy balay, Sandra, anakko. Kapilitan, Tatang. Narigat met laeng ti makikabbalay iti katugangan. Isu pay ketdi a ti pangrugian ti saan a pagkikinnaawatan. Kaano ngay ti trabaho ni Pilo? Ituloyna latta ti agtrabaho a. Ta siak, kayatko met ti agnaed ditoy, ta makapagtrabahoak. Addakayo a mangasikaso kadagiti appoyo. No kasta, adda met ti planom nga agtrabaho? Adda, Tatang. Agabangak koma met iti puesto idiay palengke. No ag-applyka ngay? Nakapagtulboska met iti kolehio, anakko. Ipadasko laeng ti agnegosio, Tatang, tapno kabukbukodak ti orasko. Nangruna pay ket adda dagiti annakmi ken ni Pilo. Addaak met a mangasikaso kadagiti appokok. Mayat met laeng ti agnegosio, Tatang. No adu ti suki, dakkel ti ganansia. Sabagay met ketdi a. Kumusta ngay, anakko? Nakasaritam ti gayyemmo? Wen, Tatang, ipasublatda kano ti puestoda idiay palengke. Ay, ket nasayaat a no kasta, adda ti paglakuam. Isuna laeng ta adda bayadak kadakuada. Adda met siguro ti urnongyo ken Pilo. Adda met ketdi, Tatang. Diak la sigurado no umannugot ni Pilo nga usarenmi daydiay. Ayna wow. Kasaritam ni lakaymo a. Para met laeng iti pagsayaatanyo dayta. Wen, Tatang. Ipalawagmo kenkuana. Iti kasta ket awanto ti agbalin a palikot, ken tapno ammona a pagpuonam ti kuartayo. Nanang, naimbag nga aldawyo. Nagtugawka, Pilo. Naimbag man ta napanunotmo ti umay pumasiar. Ay, day off ko, Nanang. Dagiti appokok ngay? Nabatida. Ni baketmo ngay? Daytan sa laeng met agil-ilad idiay balay ti dadakkelna ti ar-aramidenna. Adda ni Sandra idiay palengke, Nanang. Ayna wow. Ania ti ar-aramidenna idiay palengke? Adda ti puestona idiay, Nanang. Puesto, kunam? Ammona aya ti agnegosio? Ni Nanang met. Ket no college graduate met daydiay. Wen a, college graduate, ngem saan met a business ti inadalna. Ni Nanang met, saan a dakes no kayatna nga ipadas ti agnegosio. Ay, kitaem a, Pilo, amangan no daytanto ti pakaibusan ti urnongyo. Narigat ti malugi, kunakto met. Nateng! Natengyo dita, gagayyem! Nalaka laeng dagitoy, gumatangkayon. Sandra? Oh, sika met gayam dayta, Ana. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem ditoy? Kas makitam met, aglaklakoak iti nateng. Ah, nakitangdanka? Saan. Puestomi ti bambantayak. Ne, kasta aya? Wen, gumatangka man ketdi no adda magustuam ta isu pay man met. Ay, kua, pasensiakan a. Nakagatangak ngaminen iti sabali a puesto. Ay, sayang met. Sige, inton maminsanto lattan a. Nanang, adda imaritesko kadakayo. Ay, nawaw, kasangsangpetmo laeng. Ket wen, napateg ngarud ti ibagak kadakayo. Adda met gayamen puesto da Manong Pilo idiay palengke. Ammok daytan, naibaga ni Manongmo Pilo kaniak. Pudno ngarud a puestoda daydiay, Nanang. Amangan met no tinangdananda laeng daydiay a Sandra. Puestoda kano met. Aw? Ammo aya ni Sandra ti agnegosio? Kasta met laeng ti imbagak ken ni manongmo itay. Kasanon ngay no malugida, Nanang? Ay, nakunam pay, anakko. Mabalin met ngamin nga ag-apply iti sabali a trabaho daydiay a Sandra. No apay a dayta agnegosio pay laeng ti napanunotna. Masdaawak a. Saan a nalaka ti agnegosio, ania? Awan kadi ti aramidem, lakay? Apay kadi, baket? Mapanka man iti ayan da Tata Cesar. Apay idiay? Mapanmo man alaen ti bunga ti nateng a mulana. Nateng? Wen, kinasaritak ngamin idi kalman. Tulongak kano a mangilako iti apitna. Ay, wen a, mayat dayta, baket. Makatulongka kadagiti kalugarantayo. Wen a, fresh pay ti natengna. Mano a sako ti nateng ti alaek? Uray dua laeng. Aramatem ti tricycle tapno dika marigatan. Wen, baket. Idiretsok kadi idiay puesto? Wen, sumarunoakto inton madamdama. Pakanek pay ngamin dagiti ubbing. Ilaklako kadi pay ni Tata Juan ti dagada, Tatang? Diak ammo a. Mano ngata ngay ti panangilakona? Mayat a pagsaadan iti balay ta nalawa met. Adda kadi urnongyo? Kaasi ti Apo, adda met bassit, Tatang. Tallo a tawen laeng a nagnegosioka. Ita, planoyon ti gumatang iti daga. Sueldo ni lakayko ti dadduma, Tatang. Naimbag kunam a ta napanunotmo ti agnegosio, isu pay. Wen ngarud, Tatang. Uray kinatkatawaandak idi, adda met ti pakakitaanna ita. Di agpatakderkayo metten iti balayyo? Wen, Tatang. Apo, mabalinyo met ti agnaed ditoy balay agingga a kayatyo ket. Tatang, maymayat met laeng no adda kabukbukodanmi a balay tapno awan maibaga dagiti kakabsatko. Nakasaritakon ni Tata Juan, lakay. Ilakona kadi ti dagana? Wen, isu ti gatangenta. Nalawa daydiay, baket. Nasayaat ketdi a, tapno nalawa ti paraangan, adda pay pagmulaan no kua. Amangan no nangina met. Ay, nawaw, sakto laeng ti presio nga imbaga ni Tata Juan. Di gatangenta ngaruden, baket. Wen, lakay, ag-withdraw-ak iti ibayadta inton bigat. Maibus sa metten ti urnongta. Saan met ketdi. Adda pay sobrana a. Masukatanto manen a. Sabagay, ti napateg ita, ket makagatangta iti daga a pagsaadan ti balayta. Naalam, lakay. Agpatpatakder met gayamen da Manong Pilo iti balayda, Nanang. Ay, nawaw. Idiay? Idiay met ayan ti daga ni Tata Juan. No kasta, ginatangda ti daga ni Juan dita kabangibang a barangay. Nalabit a kasta, Nanang. Saanda met siguro nga agpatakder iti balayda idiay no saanda a ginatang. Nalawa daydiay a. Wen ngarud, Nanang. Mayat a pagsaadan iti balay. Mano ngata ti binayadanda? Dayta ti diak ammo, Nanang. Na, kasla nagpardas man. Kaano laeng a nagnegosio dagita? Ita, agpatakderdan iti balayda. Wen ngarud, nasurok laeng a 3 a tawen ti puestoda idiay palengke. I-text-konto man ni Manongmo Pilaw. Wen man, Nanang, saludsodem man no mabalin met nga agpatakderak iti balayko idiay, Nanang. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidenyo ditoy pagtrabtrabahoak, Nanang? Ginatangyo met gayam ti daga ni Juan dita kabangibang a barangay. Wen, apay kadi? Diay nalawa ti ginatangyo? Wen a. Amangan kunak no mabalin nga agpatakder ni adingmo Ana iti balayna. Nalawa met daydiay. Saludsodek pay ni Sandra no ania ti makunana, Nanang. Ay, nawaw. Apay a masapul a saludsodem pay laeng ti asawam? Saan met a mabalin nga agdesisionna a kasiak laeng. Ket kuartami met nga agasawa ti naigatang iti daydiay a daga. Panunotem, Pilaw, kabsatmo ni Ana. Awan sabali nga agtinnulong no saan a dakayo nga agkabsat. Urayentayo no ania ti ibaga ni Sandra, Nanang. Ammom met a saantayo a daga ti nakaipatakderan ti kalapawtayo. No papanawennakami ni Uncle-yo, awanen papananmi iti kabsatmo. Kas nakunak itayen, kasaritak pay ti asawak, Nanang. Agbainkayo koma met iti asawak. Immannugot kadi ni Manong Pilo nga agpatakderak met iti balayko iti daga a ginatangda, Nanang? Saan pay ngarud. Ay, nawaw. Apay kano ket naglawa met daydiay a daga? Saludsodenna kano pay ken baketna. Naa, apay dina kabaelan nga agdesision iti bukodna aya? Ammok a sueldona ti dadduma nga inggatangda iti daydiay a daga. Dayta ngarud, anakko. Imutannaka ket kabsatnaka met. Ha? Agbainkayo met ay iti asawak, kunkunana ketdi kaniakon. Ay, nawaw! Kayatda Nanang ken Ana ti agpatakder iti balayda, baket. Ket agpatakderda latta no kayatda, saan met a maiparit. Kayatda ti agipatakder iti daga a ginatangta, baket. Ania? Isu ti ibagbaga ni Nanang kaniak idi dimmagasak iti ayanda. Apay kano a masapul nga iti dagata? Ammoda met nga agpatakdertayo iti balaytayo idiay. Diak man ammo kadagidiay a dua. Panunotek man pay a naimbag, lakay. Ibagakto kenka no nakapagdesisionakon. Nasayaat ta naranaanka ditoy dalan, Sandra. Adda kadi ibagayo, Nanang? Apay a masapul a sika ti agdesision iti daydiay a daga? Ah? Ammok a naibaga ni Pilo ti imbagak kenkuana idi. Saan met siguro a dakes no agpatakder ni Ana iti balayna idiay, ta kabsatna met ni Pilo nga asawam. Maawatankayo, Nanang. Ngem amangan no... Ay, nalabes met ti kasta a kinaimutmo! Ay, kua, Nanang, pampanunotek laeng dagiti posible a mapasamak. Kasano no makiasawa met ni Ana? Kasano no daytanto a daga ti pangrugian ti apa? Ti ibagam ketdi, imutka. Nagadu pay la a rasonmo. Nakapagdesisionakon, Pilo. Pasensiakan, ngem nasaysayaat no gumatang met ni Ana iti bukodna a daga, tapno awan met laeng ti parikut no makiasawa. Sabagay, adda ti puntom, baket. No naipatakder ngamin ti balay dita, saan met a nalaka nga ikkaten. Maawatanka, baket. Itanto pay ket napudot ti darada kaniak. Ania't kayatmo a sawen? Kinasaritanak ni Nanang maipapan iti daydiay a daga. Ngem imbes a makisarita a nasayaat, saan, ta kasla agbirbirok met iti apa. Ania la ketdi ni Nanang? Ay, makapasair iti rikna ti kasdi a panagsasaona kaniak. Uray ar-aramidek amin a kabaelak tapno awan koma ti agbalin a parikut iti nagbaetanmi. Awan latta met, ta no dadduma, kasla kumaritda. Isuda ti agkasapulan, ngem kasta pay laeng ti aramidenda. Ay, dayta ngarud, lakay. Kasanon ngay no nakaipatakderen ni Ana iti balayna idiay? Ania ti imbaga ni Nida kenka aya? Kayatda ti agpatakder iti balay iti daga a ginatangmi, Tatang. Ay, nawaw. Adda met ti balayda. Daga kano ti kabsatna daydiay. Di palubosanyo ida nga agpatakder iti balay iti dagayo? Dayta ti saan a mabalin, Tatang. Kaasida met? No isuda ti adda kasapulanna, makisaritada koma a nasayaat, Tatang. Nalastogda met ngamin nga agsasao. Makapadismaya ti tumulong iti tao a kasta ti galadna. Nagligaten ti kasta. Ken ti maysa pay a pampanunotek, amangan no agbalinton a parikut dayta no dumteng ti aldaw, Tatang. Kasano no tagikuaendanto ti daga? Wen met ketdi a, nangruna no dakkel a balay ti ipatakderda. Amangan ketdi no agbalinto a parikut, ay sus! Nanang, saan a kayat ni Sandra nga agpatakder ni Ana iti balay iti dagami. Ha! Grabe met dayta nga asawam, Pilaw! Ay, nawaw. Basolyo met laeng no apay a kasdiay ti desision ti asawak, Nanang. Dayta ngamin makiap-apa kenkuana ta ammoyo. Wen a, ta madi met ti pakpakitana. Dakayo ti agkasapulan iti tulong, Nanang. Di la mabalin nga agpakumbabakayo. Di la mabalin a makisaritakayo iti nasayaat. Ay, basta! Kagurgurak la unay ta asawam! Husto laeng ngarud ti desisionmi, Nana. Uray saan nga agpatakder ni Ana idiay, ta amangan no ag-apakayto ketdi. Ania? Saan a dakes ti agdawat iti tulong no adda ti kasapulan, Nanang. Ngem kitaenyo koma met a. No dakayo ti agpatulong, agpakumbabakayo. Saan a kasta a nalastogkayo pay laeng. Aha, nagprogreso laeng ti biagyo. Kasta metten ti ugaliyo. Imutandaka man. Saan a kinaimut, Nanang. Dimi laeng kayat a dayta a daga ti pagaapaantayonto. Maymayat no bukod a daga ni Ana ti pagpatakderanna iti balayna. Naawatanyo, Nanang? Ay, nawaw! Tanangem ti panagsasaom. Dimo irurumen ti padam a tao ta dimo ammo dagiti sumaruno a mapasamak. Amangan no dumtengto ti aldaw a sikanto met ti agkasapulan ket didakanto tulongan. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania ti kunam, Greg? Masikogen ti nobiak, Nanang. Ay, nawaw! Agpampanunotka kadi? Ammom a diak kayat daydiay a Dayan para kenka. Sinikogam ketdin. Nailawankami laeng, Nanang. Ay, na, Greg, aya, talaga a dika agpampanunot. Ket, ania ngaruden ti planoyo ita? No okay laeng kadakayo, agnaedkami koma ditoy balay. Ay, saan a mabalin. Iti ania a gapu a pagnaedem daydiay a babai ditoy balay? Ha? Diak kayat, Greg. Saan a pulos. Awan metten sabali a papananmi, Nanang. Ay, pagsaritaanmi pay a nasayaat ken ni tatangmo. Saanak a komportable iti daydiay a babai. Isu a diak kayat nga agnaed ditoy balay. Nanang. No ania ti imbagak, isu ti masurot. Saanen nga agbaliw pay. Ay, nawaw. Agtugawka man, Siona baket. Itay pay a pagnaka a pagna, makaulawka. Ay, masikuranak ngarud iti daydiay a Greg. Apay aya? Ania ti inaramid ti anakta? Sinikuganna ketdin ti nobiana. Ania? Ay, diak ammo no ania ti aramidek. Idi pay a sangkaibagak kenkuana a diak kayat ni Dayan a manugangen. Ita, sinikuganna ketdin. Ania ngarud ti maaramidantayo? Nalpas metten ti amin. Ay, basta, diak kayat nga agnaedda ditoy balay. Di ibagam ta agpatakderda iti kalapawda iti dagatayo. Ay, wen ania. Maymayat nga agpayso no agpatakderda dita iti kalapawda. Ngem kasla kaasi met ti anakta. Kasano ngay no saan nga asikasuen ni Dayan? Sa pay dina ammo ti agluto iti naimas a makan. Unaykan, baket. Parikutda metten dayta, a. Saan nga amin a banag ket masapul a pagparikutam. Masapul kadi nga iti daga dagiti dadakkelmo ti pangipatakderanta iti kalapawta? Isu ngarud ti kayat ni Nanang. Ay, daytan ti ibagbagak. Ni nanangmo manen ti masurot. Na, adda ngarud balaymo a pagnaedanta. No saan a kayat dagiti dadakkelmo nga agnaedta iti balayda, di ditoy balay ni nanangko ti pagnaedanta. Dayta met ti diak kayat, Dayan. Iti ania a gapu? Basta, diak kayat. No ania ti imbaga ni nanangko, isu ti masurot. Ni nanangmo manen, isu la a kanayon ti masursurot. No adda ibagak, kasla awan aniamanna kenka. Awanen ti adu a sao. Dimo pay ket kayat daydiay. Ipalubos ni Nanang nga agpatakderta iti kalapaw iti dagada ken tatangko. Anusanyo lattan ti agnaed iti simple a kalapawyo, Greg, anakko? Wen, Tatang, okay laeng met. No apay ngamin a saan a kayat ni nanangmo nga agnaedkayo idiay balay? Bay-anyon ni Nanang, Tatang. Dida laeng ngamin agkaalaan ken Dayan, isu a kasta. Dakkel ti balay. Ay no, okay laeng kadakami, Tatang. Maanusanmi met. Ni Dayan ngay, ania ti imbagana? Okay laeng kenkuana? No choice metten a, Tatang. Awan met ti natalged a trabahona daydiay. Agpadakami laeng. Dikay ngamin nagplano a naimbag, anakko. Dimi met ngamin namnamaen nga agsikog ni Dayan, Tatang. Pinanunotyo koma pay a naimbag no ania ti mabalin nga ibunga ti maysa a banag sakbay nga aramidenyo. Ngem, ania ngay ket nalpas metten? Nailaw-ankayon. Ay na, karuprupa ni Greg ti anakyo, Dayan. Wen ngarud, Nanang, agpada ti mata ken agongda. Naimbag kunam a, ta naalana ti kinatangos ti agong ni tatangna. Wen ngarud, Nanang. Ay, wen gayam, imbaga kadi ni Greg kadagiti dadakkelna a nagpasngaykan? Diak ammo, Nanang. Ay, nawaw. Apay ngay a kasta, anakko? Saan kadi nga imbagak kadakayo a kagurguranak ti ina ni Greg, Nanang? Wen a, ngem maymayat latta no ipakaammoyo kadakuada a nagpasngayka. Ania't ammotayo? Amangan no agbaliw ti kapanunotanda no makitada ti apokoda. Diakon namnamaen a mapasamak pay dayta, Nanang. Ania pay laeng ti ar-aramidem, Siona, baket? Apay, dika pay la agsagana dita? Ay, nawaw, papanam aya? Iti ospital a, nagpasngayen ti nobia ti anakta. Ay, masadutak a mapan. Ay, nawaw, dimo kayat a makita ti apokota? Sika a no mapanka, no siak, diak kayat. Tumakderka ketdi ditan, ta agrubbuatta. Apay aya a dagullitka? Awanen adu a sao, agsaganaka ketdin. Adda ti ina ni Dayan idiay. Oh, adda met gayam idiay. Apay a masapul a mapanta pay laeng idiay? Nakababain met no dita agpakita, baket. Amangan no ania pay ti panunotenda. Ay, ket panunotenda a no ania ti kayatda a panunoten. No panunotenna ngay nga awan bibiangta iti apokota. Agawidkamin, Greg, Dayan. Agan-annadkayo, Tatang. Wen, mala, inkamin, anakko. Apay a kasdiay, Greg? Apay, ti ania manen? Agdardaras a pimmanaw ti inam. Dina pay met sinaklot ti apokona. Apay a big deal dayta kenka? Wen a, ta kasla awan met bibiangna iti apokona. Ay, nawaw. Pagpampanunotan pay laeng met iti dakes ti inak. Ibagbagak laeng no ania ti madmadlawko. Tiltila man ngamin madmadlawmo. Inton kuan, ikkam iti dakes a kaipapanan. Konsentidorka met ania? Na, kaano pay a nagbalinak a konsentidor? Sipud pay idi, ni nanangmo la a kanayonen ti husto. Isu la nalaing, isu aminen. Inak ngarud daydiay. Gapu ta inam, isun ti husto. Uray dakes ti tratona kaniak a nobiam, isu lattan ti husto. Ay, awanmon, Greg. Ay, makabannog ti kasta, uy. Apay met a kasdiay, baket? Ay, nawaw, apay manen? Apay nga agganatka nga agawid itay? Na, agsaludsodka pay laeng no apay. Wen a, ta saan met a nasayaat ti kasdiay nga inaramidmo. Agdardaraska a pumanaw. Diak ngarud kayat a makita ti panagruprupa ti babai a nangdadael iti arapaap ti anakta. Babai a nangdadael iti arapaap ti anakta? Ket wen, daydiay a Dayan. No saan koma a nagpasikog ken ni Greg, o, di saan koma nga agrigat ni Greg ita. Unaykan, baket. Desisionda met daydiay a dua. Ania ngarud ti maaramidanta? Ha? Aggagatel ngamin daydiay a babai. Ay, nao. Pabasolem pay laeng ni Dayan. Pudno met! Aggagatel isu a nasikogan. Awan nagdumaanda iti anakta, ania? Sika ketdi met. Ay, nawaw. Apay a kastoy ti balayyo, Greg? Apay kadi, nanang? Kasla kulongan ti ayup. Ha? Bado amin a suli. Kunakto pay ket, nalalaingak no maipapan iti trabaho iti balay ngem dayta a Dayan. Ni nanang met. Apay, saan nga ammo ni Dayan ti agdalus? Dayta agil-inat laeng met ar-aramidenna, nanang. No nakaturog ti anakmi, maturog met. Ay, sado met gayam dayta a babai. Sobra, nanang. No siak ti sika, isinam ketdin. Kasta met laeng ti planok. Agbabawiak nga isu ti pinilik. Kunakto met kenka, no dimngegka koma kadagiti pammagbagak, di mayat koma ti biagmo ita, naim-imas koma pay ti kankanem ta nalalaingak nga agluto. Dayta ti biddutko, nanang. Ayan gayam ti asawam? Adda iti siledmi. Nakaturog pay laeng. Ay, nawaw, ania't orasen? Nakaturog pay laeng. Ha? No siak ti sika, riingem. Naglalaingannan ngay. Manganen. Makapaawan ganaska met, Greg. Naa, apay a napudot man ti ulom? Sadino ti ayan ti nalaing nga inam, a? Nagawiden, a. Nangngegko ti nagsaritaanyo itay. Ha? Ti ammoyo siguro ket nakaturogak, ania? Saan, nangngegko amin ti nagsaritaanyo iti nalaing nga inam. Apay, nasaktanka iti imbaga ni Nanang a dimo ammo ti agdalus? Pudno met. Kitam man ti kalapawtayo ni. Agkaiwara ti kumkumporme. No ammom koma ti tumulong nga agdalus, di mayat koma. Trabaho ti babai dayta. Ay, na, Greg, aya, sipud pay idi, kastakan, makapaumaka. Kayatmon sa met nga isublikan iti inam. Nagturedka nga agsasao, a. Tapno ibagak kenka, kabaelak ti agbiag uray awanka. No kasta ngarud, di agsinatan. Sika laeng aya ti babai ditoy lubong. O di sina no sina. Aho. Diak kasapulan ti mama's boy iti biagko. Period! Addakami, Nanang. Ay, nawaw. Apayen, Dayan? Gamityon sa met ta insakaw. Awankamin ken ni Greg, Nanang. Ay, pangaasim a, dinak rabaken a kasta. Nag-break kami ngaruden, Nanang. Adda ti anakyo, sa ita agsinakay ketdin. Unayen, Dayan. Okay laeng, Nanang. Ti napateg ket awanen ti sakit ti ulok. Kaykayatko ketdi a ti agbalin a single mom, ngem ti maaddaan iti asawa a kas ken ni Greg, ken katugangan a kas ken ni nanangna a managpabasol. Siak kano ketdin ti nangdadael iti biag ni Greg, kuna ni nanangna. Unay la ketdi met ti kasta, anakko. Ita a panawen saanen nga uso ti martir, Nanang. No mama's boy, isubli ketdi ken ni nanangna. Sadino ngayen ti napanan ni Greg? Napan nageskuela. Nageskuela? Wen, pinagadalko iti short course tapno saan a mayaw-awan ti biagna. Siguradoda kadin iti desisionda ken Dayan? Nag-break-da kano ngaruden. Kasano ngaruden ti anakda no kasta laeng? Na, nagsinada ngaruden. Ania ti kayatmo a mapasamak aya? Agsinnublianda? Panunotem met ti masakbayan ti apoko ta a. Apom laeng a. Grabeka met. I just finger. Ay, nawaw. Sadino ti naggapuam, sika, Greg? Nanang, iti ayan ti gayyemko. Ania? Kunak man no simrekka. Saludak, Nanang. Ania iti malak dita? Kasano ngarud a makatrabahoka no kastaka laeng? Isu ngarud nga in-enroll-ka iti short course. Saanko nga ituloy, Nanang. Anianto ngay ti pagbanagan ti biagmo no kasta laeng, Greg? Dakkel ti nagbaliwan ti anakta, lakay. Apay kadi? Dina kano ituloy ti short course-na. Ay, nawaw. Iti ania a gapu? Kasadona ti agadal. Ha? Basol daydiay a Dayan. Ta agpabasolka manen. Pudno met, basol ni Dayan no apay a kasta ti nagbanagan ti anakta. Isu ti nangdadael iti biag ni Greg nga anakta. Ay, nawaw, ipalagipko laeng, Sona. Lalaki ni Greg nga anakta. Ania koma ita no lalaki ti anakta? Kasano met a naibagam a dinadael ni Dayan ti biag ti anakta, ket ni Dayanto pay ti mangas-asikaso iti apokota? Na, apay a kastaka, sika, Joey? Isakitmo la unay daydiay a Dayan a. Ibagbagak laeng ti pudno, ta no agsasaoka, kasla basol ni Dayan amin. Ania ti ar-aramidem, baket? Kas makitam met, isagsaganak ti gamit ti nalaing nga anakta. Sadino ti papananna aya? Isublikon ken ni Dayan. Ania? Isublim ti anakta iti ex na? Wen a, sakit ti ulo met ngamin ti ipapaayna. Ay, awanen, nadadaelen ti ulo daydiay a Greg. Ania? Mala, tulongannak man ketdi a mangimpake kadagiti gamitna tapno malpasen. Kunak la ketdin no asino ti agtuktuktok. Sika met gayam, Greg. Ay, Dayan, kayatko ti makisinnublian kenka. Ay, nawaw. Makatawenen, Greg. Makatawenen sipud nagsinata. Ita laeng a napanunotmo ti makisinnublian kaniak. Maasianka kadi kaniak? Apay, nauman dagiti dadakkelmo kenka? Ken no kayat ni nanangmo nga agsinata idi, napasamak ti nabayagen nga ikarkararagna. Ita, isublinaka kaniak? Please. Ay, saan. Diak kayat ti makisinnublian kenka. Ha? Nalalaing ni nanangmo, saan kadi? Nagaget nga agdalus, naimas ti lutona, nalaing no trabaho iti uneg ti balay ti pagsasaritaan. Saan koma met a kasta a, baket. Ni nanangmo lattan ti asawaem. Oo. Isu met la ngamin ti masursurot. Isu ti agdisdesision, uray kabaelanta met ti agdesision iti bukodta. Naa, apay a nagsublika ditoy balay, sika, Greg? Saan kadi nga imbagak kenka a makisinnublianka laengen iti daydiay a Dayan? Dina met ngarud kayat, nanang. Awanen ti ammok a papanak. Ania? Awanen papanak, kunak. Dina met kayat ti makisinnublian kaniak. Ay, ket ipilitmo koma a! Adda met anakyo! No dina kayat ti makisinnublian iti anakta, dimo ipilit, Shona. Kasano ngaruden ti apokota? No talaga a concern ka iti apokota, idi koma pay a binagbagaam ti anakta. Nagsasaoka. Kasla daydiay a Dayan ti anakmo. Ditay mababalaw ni Dayan no dina kayat ti makisinnublian iti anakta. Basolyo met laeng no apay a nadismaya diay tao. Ay, nawaw! Saan a dakes nga isurotayo dagiti annaktayo. Ngem saantay koma nga aglablabes. Nangruna no kabaelanda metten ti agdesision iti bukodda. Iti kasta, ket masursuroda ti tumakder iti bukodda a saka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Nakitak ti sofa nga indeliverda iti balay ti kaarrubatayo, Dolfo lakay. Ay, nawaw. Apay manen ti sofa? An-anuem ti sofa? Kayatko met ti kasdiay a sofa, lakay. Ania? Tapno masukatan met laeng ti daan a sofatayo a. Pangalaam koma iti sofa. Adda aya met aglaklako iti sofa ditoy lugartayo? Da Tata Kaloy ngay, agkus-customize dagidiay iti sofa, saan kadi? Ay wen, ngem amangan no nangina met. Ay ket maikarigatan a. Di bali a ta mausar met laeng. Sige, kasaritakto ni Tata Kaloy. Kastoy ti sofa ti kaaruba nga in-deliver-da itay. Kastoy met ti kayatko, ngem tay at-atiddog tapno maymayat. Adda kadi pangipuestuam? Nalawa ti salastayo. Mabalin idiay. Agkus-customize kayo iti sofa, saan kadi, Tata Kaloy? No adda ti agpa-customize, mabalin latta met. Agaramidkayo man ngarud iti sofa a kastoy, Tata. Ania a size ngay? Kitaenyo ti size a nakasurat iti ladawan a. Kasta met laeng ti kulayna? Wen, Tata. O sige, isu ti sarunok nga aramiden no malpasko ti orderna. Isuna laeng ta masapul nga adda down paymentyo. Ay, no. Masapul kadi pay ti down payment? Wen a, tapno sigurado nga alaanyo. Customize-to met dayta. Komplikado. Saan a mabalin nga igulpimi ti bayadmi no malpasyo? Talaga kasapulan ti down payment, Nakong. Sige. 2,000, mabalin met siguro daytan. Wen, mabalinen. Tapno makasiguradokamin met a nga alaenyo ti ipaaramidyo. Asino ti akin-order iti sofa nga aramidenyo, Tatang? Da Adolfo a kalugarantayo. Ne, ita man pay a nag-order dagidiay? Adda siguro kuartada. Ta inginginaen a disenyo met ti kayatda. Kitaek man, Tatang. Kastoy kano ti aramidek. Ne, komplikado pay ti disenyona. Maidiskartean a. Ti napateg ket adda nag-order. Isu pay latta met a. Dimmawatkayo kadi iti down payment kadakuada, Tatang? Wen, adda inted ni Dolfo a 2,000 idi immay. Nasayaat met no kasta, tapno makasiguradotayo nga alaenda ti orderda. Kumusta gayamen ti sofa nga inpa-orderko kenka, Dolfo? Nalpasen, baket. Nakasaritakon ni Tata Kaloy. Ti orderta kano ti sumaruno nga aramidenna. Naimbag man ta saan a dimmawat iti down payment. Dimmawat ketdi a. Ay, nawaw. Mano ngay ti dinawatna? 2,000 laeng ti intedko. Ta isu laeng met ti nabati iti kuartak. Kaano ngata a malpas dayta a sofa? Dayta ti diak sigurado. Depende iti kinapaspas da Tata Kaloy a. No paspasanda, malpas a dagus daydiay. Ay na, magagaranakon, lakay. Kayatko met ti agtugaw iti baro a sofa. Makaurayka kadi, baket? Malpasto latta daydiay. Mabiit man laeng, Dolfo. Apay kadi, Tata? Dandani malpasen ti sofa nga impaaramidmo. Kitaem man no mabalinen ti kastoy. Ay, nawaw. Nagpintas, Tata. Kasla sofa dagiti baknang. Awanen ti baliwantayo. Awanen, Tata. Kasta ti disenyo ken kulay a kayatko. Isaganayo ngaruden ti bayadyo, ta dandani malpas daytoyen. Ne, nagpartakan. Wen a, ta nagpatulongak kadagiti kaanakak. No malpasyo ti sofa nga ordermi, masapul nga alaemmi a dagus, Tata? Wen a, tapno adda manen igatangko iti materiales para kadagiti sumaruno nga orders. Ay, nawaw. Oh, adda kadi parikut? Ay, kua, Tata, awan. Awan met ketdi. O, sige, agpatuloyakon. Adda pay ngamin ti trabahok ita. Bagaandakami laeng no malpasyo. Dayta diay customized a sofa nga orderda, Tatang? Wen, isu daytan, nalpasen. Ay, nawaw. Nagpintas, Tatang. Siempre met a. Siak pay ti kunam. Saan a mabalin a madismaya dagiti customer-tayo. I-text-ko kadi dagiti nag-order, Tatang? Ay, wen. Ibagam tapno isaganada ti bayadda. Okay, Tatang. I-message-ko ni Alma. Ay, wen gayam. Saludsodem man no isuda ti umay mangala ditoy balay wenno itulodtayo idiay balayda. Ay, awan met gayamen ti load-ko. Sige, ta agpa-load-ak biit, Tatang. Dimo liplipatan ti ag-message kadakuada, wen? Isu pay met dayta a no mabayadanda. Agtugawkayo, Nanang. Agyamanak, anakko. Nay, mayat sa met no sukatanyo ti daan a tugawyo, anakko. Abut-abut met ngaminen. Masukatanto dayta, Nanang. Adu ti sofa a lakoda idiay sentro, anakko. Saanen a masapul a gumatang idiay sentro, Nanang. Ay, nawaw. Pangalaanyo ngay ngarud? Adda ti inpa-customize mi kada Tata Kaloy. Nanginan sa met ti customize. Talaga a nangina, Nanang. Ay, diay nalaklaka latta koman a ti ginatangyo. Ni Nanang met, customize ngarud met ti kayatmi. Wen a, ngem no datayo a marigrigat, maymayat latta ti agbalin a praktikal, anakko. Ania ngay ti kunada, anakko? Mai-deliver kadi idiay balayda wenno umayda laeng ditoy balay? Dida pay met sinungbatan ti awagko, Tatang. Ay, nawaw. Apay ngay? Uray dagiti text ko, dida pay rineplyan. Apay ngay ngata? Awagakto manen ida inton madamdama, Tatang. Amangan no busy laeng dagidiay. Sapay la koma, ta dida i-cancel ti order ta. Ay, saan a mabalin a basta i-cancel da a, Tatang. Dakkel a gatad dayta no bilang man. Wen ngarud, sapay nag-overtime ak tapno laeng malpasko ti sofa nga order ta. Dikay madanagan, Tatang. Tulongankayo nga agsingir. Kas nakunak itayan, saan a mabalin a basta i-cancel da ti order da. Sino diay immawag, Dolfo lakay? Ni Freda. Nalpas kanon ti sofa nga order ta. Ay, nawaw. Paspasda a. Dayta ngarud, baket. Sapay awan ti cash on hand ko ita. Uray siak met a. Apay ngamin nga inaramidda a dagus? Mabalin met nga inton sumaruno a bulan laengen. Ania ngay ti aramidenta? Ania ngata no agrasonta laengen, lakay? Kasano koma? Mapanko kitaen ti sofa nga impaaramidmo. No addaakon idiay, ibagak a saan a kasdiay ti sofa a kayatko. Wen a, ngem daydiay met ti nagsaritaanmi ken ni Tata Kaloy. Common sense metten a, lakay. Dramaanta laeng ida, sika ketdi met. Agin-uungetakto idiay no mapanak. Kitaek man ti sofa nga impaaramid ni lakayko, Mare Freda. Isu dayta makitkitam, Mare. Ay, nawaw. Daytoyen, daydiay? Wen, Mare. Kasta met ti disenyo nga imbaga ni lakaymo ken ni Tatang. Isu a kasta ti inaramid ni Tatang. Ay, nawaw! Diak kayat ti kasta a disenyo! Ania? Ulitek manen a, saan a kasta ti disenyo a kayatko. Ngem kasta ti impakita ni lakaymo, Mare. Saanmin nga alaen dayta a sofa. Isubliyo laengen ti 2,000 a down payment mi. Na, na, na. Saan a mabalin ti kasta, a. Saan ngarud a kasta ti kayatko, dagullitka met. Inaramid laeng ni Tatang no ania ti request ni lakaymo. Saanmin a basol no saanmo a kursunada. Isu a dimo namnamaen nga isublimi pay ti down payment yo. Sika a, no kayatmo ti maipabarangay. Ay, uray pay agpabarangayka. Saanak nga agpaabak kenka, ta ammok a siak ti husto. Kunak la ketdi no immayda innala dayta a sofa, anakko. Ay, saan kano a kursunada ni Mare Alma ti kasta a disenyo, Tatang. Ay, nawaw. Kasano a dina kursunada, ket kasta met ti impaaramid ni lakayna? Adda kaniak ti ladawan ti sofa nga inted ni Dolfo idi kay. Ipilitna met ngarud ti ammona, Tatang. Ti kayatna pay ket maisubli kano ti 2,000 a down payment da. Na, customized dayta a sofa. Dayta ngarud, Tatang. Saanko pay laeng nga insubli ti kuartana, a. Kasano ngaruden daytan? No dida kayat nga alaen, masapul nga ilakota iti sabali, Tatang. Sapay nagrigat agbirok iti buyer. Ay, isu a saanko pay nga insubli ti down payment da, ta pinerhuisioda met da tao. Kundi pa-customize da, ngem dida gayam alaen. Ay, nawaw. Aniat kunam idayan, Alma? Saan nga insubli ni Freda ti 2,000 a down payment ta? Saan ngarud, lakay. Amangan no kurang ti dramam, isu a saan a namati. Ket no agin-uungetak idiay itay, isuna laeng a ta saan met nga effective ken ni Freda. Kasano ngaruden a maalata ti kuartata no kasta laeng? Agpatulongta ken ni Kapitan a. Ibarangaymo ida? Wen, tapno agsasaritatayo idiay. Agpraktiskan nga agdrama. Apay a masapul nga agpraktisak pay laeng? Agpraktista a tapno ammota ti ibagbagata idiay barangay hall. Ay, unaykayon. Alaenyo ngamin no ania ti orderyo. Mataktak met ti padayo a tao iti kasta nga ar-aramidenyo. Dikay makibiang ta dakami ti makaammo a mangsulbar iti parikutmi, Nanang. Ay, nawaw! Adda reklamok, Kapitan. Asino ti reklamom? Da Frida ken Tata Kaloy nga agama, Kapitan. Ania't basolda kenka, aya? Dida kayat nga isubli ti kuartami. Kompletuem ti istoriam tapno maawatak. Kastoy ngamin, Kapitan. Adda ti impaaramidmi a sofa. Ita, diak kursunada ti disenyo ti inaramidda. Nakisaritaak a nasayaat ken ni Frida, ngem talaga nga agpatangkenda. Dida metten kayat nga isubli ti kuartak. Ania? Isu pay ketdi ti makaunget. Tulongannakami koma, Kapitan. Sayang diay 2,000mi. Narigat ngata ti agsapul iti kuarta. Tulongankayo a mangsulbar iti parikutyo. Ngem sakbay nga agdesisionak, kasaritak pay nga umuna da Freda ken Tata Kaloy. Ayan ti sofa nga ibagbaga ni Alma? Isu kadi daytoy, Tata? Wen, Kapitan. Mayat met gayam. Dina kano kursunada ti impaaramid ni lakayna. Isu a dida alaen. Saan met a mabalin ti kasta, a? Tatang, ipakitam ti ladawan nga impakita ni Dolfo kenka idi nagpa-customize-da. Oh, daytoy, Kapitan. Nasurot met gayam ti adda iti ladawan. Dayta ngarud, Kapitan. Inaramidko ti imbaga ni Dolfo idi nagsaritakami. Itatta nalpasen, imbaga ni baketna a dina kursunada ti disenyo. Saan a dakayo ti ayan ti parikut, Tata. Dagiti agassawa ti ayan ti parikut. Inaramidyo ti trabahoyo. Ta kas makitak, nasurot ti disenyo a kayatda. Kasano ngaruden dayta, Kapitan? Kasaritakto manen da Alma. Pagpiliek ida. Lugikayo metten a no kasta ti kapanunotanda. Narigat ti agaramid iti kasta a sofa. Kumusta ngay, Kapitan? Maalami kadin ti kuartami? Dakayo met gayam ti ayan ti parikut. Nagpaaramidkayo iti sofa. Ita ta nalpas, ibagayo a diyo kursunada. No kasta ngarud, saanen a maisubli ti kuartami, Kapitan? Nalawag met siguro ti imbagak kenka. Ay, nawaw. Lugikami met a, no saanda nga isubli. Ket dimi met ngarud innala ti sofa a lakoda. Isuda ti tinaktakyo. Isu a dikay agindadalus. Customize daydiay a sofa. Nakitak iti personal, ket nasurot met ti disenyo nga imbaga ni lakaymo. Wen a, ngem saanko ngarud a kursunada, Kapitan. Ni lakaymo ti pangibagaam iti kasta. Kayatyo man ken saan, masapul nga alaenyo daydiay a sofa. No panunotentayo a naimbag, dakayo ti ayan ti biddut. Nakitak met a naggapu ti anakko ditoy, Kapitan. Ipilitna ngarud ti kayatna, kabsat. Saan nga isuda ti tulonganyo, Kapitan. Ngamin, isuda ti ulbod. Nangngegko ti saritaanda nga agassawa, ket talaga a planoda ti kasta. Saan a pudno a ti disenyo ti makagapu. No saan a ti disenyo ti makagapu, ania ngay ngarud? Awan kuartada nga ibayadda, Kapitan. Ania? Dayta ti pudno, Kapitan. Anakko ni Alma, ngem diak kanunongan ti kasdiay nga kinaulbodna. Apay ngay a kasdiay, Kapitan? Nakapagdesisionakon. Agpilikayo a dua no ania ti kayatyo. Alaenyo ti orderyo tapno nayonanyo laengen ti 2,000. Wenno, tulonganyo da Tata Kaloy a mangilako iti daydiay a sofa tapno mai-refund ti 2,000yo. Nay. Saan a mabalin a basta i-refundda ti kuartayo. Nay, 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 nay. Apay ngay, Kapitan? Lugikami a no dida isubli ti kuartami, ket awan met innalami a produktoda. Gapu ta dakayo ti saan a nagtungpal iti saritaan. Awanen dadduma a pagpilianmi, Kapitan. Kasapulanmi ngamin daydiay a kuarta. No awan pagbayadyo, tulonganyo da Freda a mangilako iti daydiay a sofa. Ne, pagbalinendakami metten a sales agent. Agdesisionkayo ita met laeng tapno agpipinnirmatayon. Daydiay laengen, Kapitan. Tulonganmi ida a mangilako iti sofa tapno mai-refundda ti kuartami. Nailakotayo metten ti sofa, Tata. Mabalinen nga alaek ti 2,000 a down payment mi. Agtugawka pay, Tulfo. Agdardarasak ngamin, Tata. Ti laeng 2,000 ti gagarak. Kasta kadi, mabiit laeng ngarud, ta iruarko ti kuarta. Pasensiakayon, Tata. Nataktakkayo pay ketdi. Inton sumaruno, dikay ngamin agulpod. No awan ti kuartayo, dikay agorder iti kumkumporme tapno saankayo a makaperhuisio iti padayo a tao. Wen, Tata. Daytan ti 2,000. Agyamanak la unay, Tata. Ti bilinko a, diyo liplipatan. Diyo aramiden iti sabali a tao ti inaramidyo kadakami. Kababain! Ay, nawaw! Dika agbalin a naturay. No ammom a sika ti nagkamali, aklonem ketdi a dagus. Dimo ikalintegan ti kamalim babaen iti panagulbodmo, tapno saanka a makaperhuisio iti padam a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw. Bigbigatan ket nakapigpigsa ti sao dayta a baket. Naimbag koma met no saan nga iti batog ti tawam iti pagpuestuanna. Ay, wen ngarud, naimbag koma met a no ammona ti tumulong. Narigat ngata no adda ti kabbalay a feeling, Donya. Ay, nawaw. Feeling Donya met nga ibagbagana dayta a baket. Pagtrabahuenyo ngamin, Mare. Narigat a talaga ti kasta. Amangan no mairuam. Saan met a mabalin a dakayo lattan ti mangted iti amin a kasapulan ti pamiliada. Ibagam iti manugangmo ta agtrabaho ngamin, Mare. Tapno saan a sika ti mais-stress. Naa, siak sa met ti patpatamaanna a. Mabiit man laeng ta ilukatko ti ridaw. Ne, dakayo met gayam dayta, Nanang? Ay, naimbag a bigatmo, Bridget. Mabalin kadi nga ikapsutyo ti saoyo ta nakaturog pay laeng ti apokoyo? Ay, ne. Pasensiakan, nakkong, wen. Mayat ngamin ti istoriaanmi iti kumarek. Malala, mapanak ngaruden iti siledko tapno saanak a makadisturbo. Ay, nawaw. Sadino ti papananyo iti apokok, Bridget? Apay kadi aya, Nanang? Saludsodenyo met amin. Ay, sapay kasla agtudo ngamin, nakkong. Iti ayan laeng ti gayyemko ti papananmi. Maymayat idiay. Presko ti angin. Saan a kas ditoy. Sabali ti anginna. Ania? Mala, agrubbuatkamin. Kitaenyo ta amangan no agsaludsod ni lakayko ket sobra manen ti istoriaenyo. Ay, ay, Mabiit laeng ta mangalaak iti payong wen payongam ti apokok. Narigat no matuduan. Amangan no agsakit pay ketdi. Ay, nawaw. Talaga daytoy a baket, a. Talaga a nalaing nga agpamarang. Aniat' kunam? Ha? Ay, kua. Ti kunak, saanen. Awan met laeng ti ikastak a mangiggem iti dayta a payong, nanang. Agkapeka pay, Mare Bridget. Ay na, agyamanak la unay, Mare. Mabisbisinak la unayen, ta saankami pay a namigat. Ay, nawaw. Ket no ag-alas 10, Mare. Ay, makauma ti itlog a kanayon, Mare. Ti napateg a ket adda ti masida, Mare. Maymayaten a ta itlog, ngem tay awan, Mare. Ti diak pay kayat, pasagid a pasagid ti katugangak. Iti ania koma a gapu a pasagidannaka ni Auntie Nelly? Ay na, nagpigsa ngarud ti saona, Mare. Feeling dunia, kunkunana ketdin iti batog ti tawami iti agsapa. Ay, Mare, amangan met no saan a sika ti dakdakamatenna. Amangan met no i-assume-mo a sika daydiay. Ania nga i-assume? Assumera, Mare, dagiti tattao a ti panunotda, ket isuda a kanayon ti topic, uray no saan met. Nanang! Nanang! Aniat' masapulmo, James, anakko? Awan kadi da Bridget ditoy, Nanang? Awanda met. Awanda met ngamin iti siledmi. No kasta, saanda pay ngarud a nagawid a. Ti pakadana itay agsapa ket mapanda iti ayan ti gayyemna. Ay, nawaw. Inruarna pay laeng ti ubing ket kastoy la ngaruden ti tiempo. Mapanmo laengen ida sukonen a, anakko. Mangalaka iti payong, ta saan a nangala ni baketmo itay agsapa. Dika met makaur-uray, sika, James. No apay nga immayka pay laeng ditoy, a? Umaykayo ngarud sukonen, baket. Inuraynakam koma laengen idiay balay. Isu met laeng met nga agawidkami. Saan a mabalin a marabiankayo. Sapay kaduam ti anakta. Kasasadut met ngarud ti agyan idiay papaabangan ni nanangmo, James. Ay, nawaw. Apay kadi? Adda kadi issue? Ay, basta! Pangaasim, baket. Dika koma agkasta-kasta. Pagyamananta ketdi a, ta pinalubosannata ni nanang nga agnaed iti libre iti balay a papaabanganna. Ay na, dinak gamin maawatan, James. Ay, ket lawlawagem ngamin a, tapno maawatak met, baket. Saanen. Agawidtayo ketdin. Ay na, aggurigor sa metten ti anakta. Kitaek man. Nagpudot ti bagina, sika. Wen nga agpayso a. Daytan ti ibagbagak. No apay ngamin nga inruarmo idi kalman? Ay, nawaw. Panagkunam kadi ket nagayatak ti kastoy a napasamak, a? No apay ngamin a rimmuarkayo ket madi ti tiempo, kunak. No nakitambaykayo la koma iti ayan ni nanang, di mayat. Saan koma a naarbisan ti anakta. Ala, wenen. Basolkon no basolko. Ania pay lang ti ur-urayem ngay? Inka gumatangen ay ti agasna. Aggurigor la ngaruden ti putotmo, ngem nakabunbuntogka pay laeng met dita? Dayta ti diak kayat kenka ket. Ay na, awanen ti adu pay a sao. Aggunayka ketdin. Dimo urayen nga agkumbulsion ti ubing. Ania ti umaymo gatangen, Auntie Nelly? Adda kadi la koma paracetamol para iti ubing, nakko? Apay, Auntie? Asino ti aggurigor? Ay, aggurigor ngamin ti apokok. Inruarto met ngamin ti manugangko idi kalman, ket ammona a madi ti tiempo. Ay wen, ala, naarbisanda nga agpayso idi kalman, Auntie. Kunakto met a mangalada iti payong, ngem kasla awan met dengdenggenna. Sapay narigat no dagiti ubbing ti agsakit, Auntie. Ala, mabiit laeng, ta isupotko ti paracetamol a gatgatangenyo, Auntie. Adtoy ti bayadko, Erica. Ay, agyamanak manen, wen. Naimbag la ketdin ta adda pay laeng stockmo a paracetamol. Mabalin kadi nga agsaritata, Nanang? Maipapan iti ania, Bridget, anakko? Nakitak tay shared postyo iti Facebook. Ania a post ti dakdakamatem? Ay, nawaw. Dikay man agindidi, Nanang? Apay a kasta metten ti panagsasaom kaniak? Awan met ammok a basolko kenka. Aha? Sardengandak man? Ammok a siak ti paspasagidanyo, Nanang. Nay, ay, amangan met no nairana laeng, nakong. Awan ti intensionko nga agpasagid. Ay, nawaw. Kundi poskayo pay laeng met iti Bible verse, ngem diyo mai-apply met iti bagiyo. Namin-adu nga inaramidyo dayta. Gapu ta agul-ulimekak laeng, pasagidkayo met a pasagid. Diyo lang idiretso no ania ti parikutyo kaniak. Ay, nawaw. Pangngaasim a, Bridget. Saan a siak ti rengrengem, wen? Ay, nagrigat la ketdin ti maikamang no kastoy ti katugangam. Ay, nawaw. Asumeraka laeng, isu a kastaka. Ipagarupmo a paspasagidanka nga uray saan met. Sika laeng man ti manugangko a kasta. Inapam kano ni Nanang dita paraangan itay, baket? No kasta, nagpulong ti nalaing nga inam kenka. Isu ti pagsasaritaan dagiti boarders ni Nanang. Maysa met dagita a boarders-na. Mannakibiangda met. Ania ngamin ti gapuna nga inapam ni Nanang? Kasano? Nagadu ti shared post-na iti Facebook. Ammok ken mariknak a paspasagidannak ti inam, James. Awan met nakitak a dakes nga impostna. Amangan met no ipagarupmo laeng a sika ti dakdakamatenna. Inggagarana daydiay. Madlaw met. Sipud pay idi, talaga a nalaing nga agpasagid ti inam. Unaykan, baket. Saan nga amin a mangmangngeg wenno mabasbasam ket para kenka. Maysaka met nga asumera. Alla, nagturedka la unayen a nangsungsungbat iti katugangam, Mare? Wen a, ta mabusorak iti ug-ugalien daydiay a baket. Ay, unaykan, Mare. Nagasatka ketdi a iti katugangam. Ay, nawaw. Dimo ibaga a nagasatak. Ngamin, diak marikna dayta, Mare. Ay, nawaw. Talaga laeng nga asumeraka met, Mare. Saan nga amin a mangmangngeg ken mabasbasam ket para kenka, Mare. No sika ti adda iti situasionko, ay, talaga a maumaka, Mare. Mare, nakitak no kasanodaka nga isakit ti katugangam. Kitaem a ket libre pay ti panagnaedyo iti balay a papaabanganna. Igatanganna pay piman iti agas diay apokona. Ay, basta, kagurgurak daydiay a baket. Mare, no siak laeng a makangkangngeg ken makakitkita iti ar-aramidem, maysa laeng ti maibagak. Talaga a sika ti ayan ti parikut, Mare. Dika agbalin nga assuming, Mare. Kas nakunak itayen, saan nga amin a mangngegmo ket para kenka. Ay, nawaw. Nay, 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 nay. Apay nga agim-impakeka, baket? Ay, nawaw. Saan kadi pay a nalawag ti amin kenka, James? Unaykan, baket. Common sense metten a. Dimo ibaga a pumanawkayo iti anakta? Iti ayan laengen ni Tatang ti pagnaedantayo. Ania? Adda kenka no kayatmo ti sumurot. Ngem no saan, di agbatika lattan ditoy. Awan nasakit a bakrangko. Ditoykamin nga agnaed, Tatang. Adda kadi parikut, anakko? Sabali ti ugali ti katugangak, Tatang. Ay, nawaw. Apay kadi aya? Adda kadi nagapaanyo iti katugangam? Ket no naglaing nga agpasagid daydiay a baket? Unaykan, anakko. Apay ngamin a mapasagidanka ngay? Wenno talaga a natamaanka ta guilty ka, isu a kasta unay ti ungetmo? Ahaw, bakbaketan a kasdiay ti ug-ugalienna. Ay, nawaw. No napasagidanka, dimo ipadlaw a. Amangan no mapaspasagidanka dita ket saan met gayam piman a para kenka ti postna. Ahaw, talaga ketdi a dakes ti kaunggan daydiay a baket a. Ay, nawaw. Sika met gayam dayta, abalayan Nelly. Kumustakan? Nasayaat latta met a balayan. Dakayo ngay, kumusta metten ti apokok? Nasayaat ti apokota a balayan. Adda man kayatko a saludsoden kenka. Idi pay la napalabas a bulan a kayatko a saludsoden kenka daytoy kay. Ah? Apay, ania dayta a balayan? Ania kadi aya ti diyo nagkinnaawatan iti anakko? Ania ti imbagana kenka aya a balayan? Nalaingka kano nga agpasagid. Hay, dayta nga agpayso ti nangrugian ti dimi nagkinnaawatan a balayan. Tunggal adda ngamin ti mangngeg wenno mabasana ket panunotenna nga isu ti dakdakamatek nga uray saan met. Ania? Dayta ti pudno a balayan. Kas koma iti shared post ko. Ipilitna nga isu kano ti patpatamaak nga uray saan met a balayan. Saan a nasayaat ti kasdiay nga inaramidmo, Bridget, anak. Sika met gayam ti nakiap-apa ken katugangam. Ay, nawaw. Apay a siak manen, Tatang? Sika gayam ti ayan ti parikut. Ket no agsasaoka, kasla dakes ti katugangam kenka. Ket pudno met, Tatang. Adda ilemlemmeng daydiay a baket. Naranaak ti katugangam idiay paradaan itay. Ha? Ammom, anakko, saan nga amin ket maipapan kenka. Ay na, dinak gamin maawatan, Tatang. Ta ugalim ti parikut, anakko. Awan respetom iti katugangam. Ay na, no apay ngamin a sublianyo pay laeng dayta ket nalpasen. Pangngaasim a, urnosem ti bagim. Kasano laengen no agkasapulankayo ken lakaymo iti tulong? Asino ngay ti namnamaem a pagpatulonganyo, alaman? Okay kayo laeng kadi, Tatang? Wen met. Apay kadi aya? Apay ngay ngarud a kasta? Kimmuttongkayo metten? Gagangay siguro ti lumakay, anakko. Ania a gagangay met nga ibagbagayo dita, Tatang? Agpa-check up kayo ketdin. Saanen, awan met kuarta. Agdiskitarak, Tatang. Nasken nga agpa-check up kayo tapno maammoantayo no ania ti sakityo. Nanang, adda kadi extra money-yo dita? Ah, nay. Apay, an-anuem ti kuarta, James? Naospital ti katugangak, Nanang. Iti ania a gapu, anakko? Kellaat ngarud a kimmuttong. Ken no mayat met idi nakitak idiay paradaan iti napalabas a bulan, nagin-innistoriakami pay. Dayta ngarud, ti kuna dagiti doktor ket masapul a ma-confine tapno matutukan ti sakitna. Ay, sus. Ay, ket mano ti kasapulanyo aya? No mano ti maipabulodyo, isu lattan a. Isu pay a gastusan ti katugangak, Nanang. Agyamanak la unay iti adu a tulongmo kadakami, abalayan Nelly. Awan aniamanna, abalayan. Awan met ti dadduma nga agtitinnulong no di saan a datayo. Ket pagyamanantayo iti Dios ta naimbaganka met laengen, abalayan. Wen ngarud, kunak la ketdi no matayakon. Ala, urayem ngarud ti anakmo. Isuda ti mangsukon kenka. Agawidakon ta adda met ti agur-uray a bisitak idiay balay. Manganka iti nasusustansia a makan tapno agsubli ti pigsam, wen? Wen, abalayan. Agyamanak manen. Ala, ala, innakon. Dakayo metten iti makaammo iti katugangam, James, wen? Wen, Nanang. Ala, agan-annadkayo. Mangankayon, Tatang. Adda inlutok a sabaw para kadakayo. Agyamanak unay, anakko. O, sige. Panawankayo pay ta mapanak aglaba. Mabiit man laeng. Adda kadi ipaalayo? Mariknak nga agingga ita ket adayo ti riknam iti katugangam, anakko. Ha? Ay, kua, Tatang. Kinapudnona, kasta unay ti bainko iti katugangak, Tatang. Nasayaat a tao ti katugangam. No siak ti sika, agkiddawka iti pammakawan kenkuana. Ay, kasano ngay no dinak mapakawan, Tatang? Mapakawannaka man wenno saan, mapanka latta. Iti kasta, maammoanna a pagbabbabawiam dagiti dakes nga insawsawangmo iti kallabes. Ay, pasensiakayon a talaga, Nanang. Ammok a nadagsen ti nagbasolak kadakayo. Nagbalinak nga assuming. Napakawankan, Bridget, nakko. Taotayo laeng nga agkamkammali. Ti napateg ita, ket naamirismo ti biddutmo. Ay na, agyamanak unay, Nanang. Ket pangngaasim, anakko. Dimo koman uliten ti kasdiay nga inaramidmo. No adda man ti mangngeg wenno makitkitam, dimo panunoten a para kenka amin, wen? Wen, Nanang. Kammalik daydiay. Nagbalinak nga assumera a kunada. Ti adda ngamin iti panunotko ket siak ti paspasagidanyo, ngem saan met gayam. Kammali ti adda iti panunotko, Nanang. Isu nga ulitek manen ti agkiddaw iti pasensia kadakayo, Nanang. Ay, nawaw! Respetuem dagiti katugangam, nangruna no nasayaatda kenka. Dika agbalin a bastos tapno tulongandaka inton agkasapulanka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.